Noah aallartissimalersoq kuunngit pingasut ulluat eqqorlugu Maniitsumi timersortartut nersorniarneqarlutillu kajumissaaserneqarput. Qeqqata Kommuniata timersortarfimmi aaqqissugaanik. Ulloq arlalinnit pingaartinneqartartoq siornatigut juullinngilaarnerani ingerlanneqartarsimagaluartoq peqquteqartumik ukiortaami ingerlanneqarpoq. Pisut aallarnerlugit Maniitsumi sunngiffimmi pisortaq tikilluaqqusivoq. Neriuppunga ulloq tassa imaat nuannersumik ingerlakkumaaripput. Taava oqaatigillattaaginnassavarsi susoqassanersoq aamma programmi ikuuna nuisavoq aamma nerrivinniippoq takullattaarsinnaasarsi. Kaffeqarpoq, teeqarpoq, kaageqarpoq. Kaageqarpoq. Tassani Majoriakkut aqqutigalugu aamma kaagiliortitsinikuuvugut, kaagit Majoriakkunninngaanneersut. Yes. Majualeraangassi, tassami nersornaasiinissaq maanga saavanut piinnartarumaarpoq. Qaqisaqattaanngikkaluarluta. Uunga qaqilaarluta immaqa. Yes, yes. Maannakkut kommunalbestyrelsip ukiortaamut pilluaqqussutaa. Gideon Lyberth, takanna. Tikilluaqqusisoqarmat tussiaqatigiit oqarpoq. Kuunngit pingasunilu amerlasuuni juulli naggaserneqartarmat juullisiummik atuisoqarluni. Qeqqata Kommunia sinnerlugu borgmesterimut tullersortaasoq tikilluaqqusiitigaluni aamma oqalugiarpoq. Ukiortaami pilluaritsi. Ukiuni kingullerni ileqquulersimasoq Qeqqata Kommuniata timersortartumik nersuginiartarnera ukioq manna pisarnermi Maniitsumi kingusinneruvoq. Tamanna peqquteqarpoq medaljiat utaqqisimagaluaratsigit aatsaallu qanittukkut ilisimatinneqarluta taakku pingasunngorpat tikissasut. Tikeriarpata inuttassaanut tunniunneqarumaarpoq. Nuannaarutigaara ukioq manna nersornaaserneqartussat ilaat timersoqatigiiffinni assigiinngitsuni ilaasortaanngikkaluarlutik inuttulli nammineq kajumissusertik aallaavigalugu timersuutiminnik pimoorussillutik nammineq aallutaqarmata aammalu allaat timersuutiminnik aallutaminnik inuusuttuaqqanut namminneq ooriutiminnik akiliussillutik timersullaqqullugit kaammattuisarsimammata. Tassaqqissaavormi Qeqqata Kommuniani anguniakkatta pingaarnerit ilaat. Tassa Qeqqata Kommuniani innuttaasut peqqinnerulernissaat anguniarlugu innuttaasut aalanerulernissaat. Anguniagaq immaqa tusaqqaarlugu ippinnarsinnaagaluartoq, kisiannili ukiuni kingullerni aanaartoortartut aammalu nappaassuarmik kræftimik eqqugaasartut kiisalu siusinaarlutik utoqqalinersiuteqalertartut inuusussigaluttuinnarput aammalu amerliartupallannerinik peqquteqartumik Qeqqata Kommuniani aningaasarpassuarnik naleqaleriartortut ikilisarumallugit politikki taanna pingaartikkiartulersimavarput. Timersorneq eqqarsaatigalugu naluneqanngitsutut Qeqqata Kommuniani meeqqat 18-inik ukiullit timersuutini assigiinngitsuni timersuuteqartut Qeqqata Kommunianiit akiliunneqartarput. Taassumalu saniatigut Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnernut imaluunniit arlaannut kuppinut anngussimagunik angalanerat Qeqqata Kommuniani akiliunneqartarluni. Aalanerulernissaq, timersornerulernissaq anguniarlugu ukioq manna Qeqqata Kommunia Sarfannguani timersortarfeeqqamik sanatitsivoq. Pilersaarutillu eqquutissappata Kangaamiuni Napasumi Atammimilu arsaattarfeeqqanik ivigaasaralinnik sanatitsissalluni. Taassuma saniatigut Sisimiuni arsaattarfiup atorsinnaajunnaarnera peqqutigalugu arsaattarfissamik nutaamik aningaasaliilluni. Maniitsumi Sarfani sisorartarfiup tungaanut aqqusinissamik sanaartorluni, taamaalilluni biilersuit Sarfanut anngussinnaanngoriarpata liftimik pilersitsissalluta. Kingullertigullu Sisimiuni sisorartarfiup nuuttariaqalernera peqqutigalugu Sisimiuni nutaamik sisorartarfiliortussaalluta. Qeqqata Kommuniani sunngiffimmi sammisartakkat annertuumik aallutaqarnitta peqqutit anneqaat ilagaat Qeqqata Kommunia innuttaasunit nuuffigissallugu kajuminnartuunissaa. Tassami angajoqqaarpassuit illoqarfinniit allanit nuunnialeraangamik annerpaatut pingaartittarmassuk meeqqamik sunngiffimmi sammisaqarnissaat. Maniitsoq eqqarsaatigalugu ukiuni tulliuttuni sanaartornikkut annertuumik pilersaaruteqarpugut. Namminersorlutik Oqartussat siusinnerusukkut akilertarsimagaluagaat atuarfinnik nutarterineq 2018-imi kommuninut tunniunneqarpoq. Taamaalilluta 2018-imi atuarfiit marluk, Kangaamiut Atuarfiat aammalu Kilaaseeqqap Atuarfia, annertoorujussuarmik aserfallassimasut akisussaaffigilersimallutigit. Taamaakkaluartoq ukiut sisamaannaat atorlugit aningaasanik katersisimavugut atuarfiillu taakku marluk nutarterneqarnissaat ukioq manna pisinnaanngorluni. Kangaamiut Atuarfia tamakkiisumik nutarterneqassaaq. Kilaaseeqqap Atuarfia Pukkinneq isaterneqassaaq. Marlunnillu etaasialimmik nutaamik taarserneqassalluni. Portuneq tamakkiisumik nutarterneqassaaq. Bussit qamussuillu garagianik sanasoqassaaq. Qamussuit nutaat piginnaasaat annertunerit tikissapput. Bussit nutaat pilersaarutit allanngunngippata januaar naalerpat tikissapput. Atammimmi nutaamik neqitsersuisarfiliortoqassaaq ilaalu ilanngullugit. Timersortartut tamarluinnassi ukioq manna Qeqqata Kommunia sinnerlugu qujanarujussuaq. Nersornaasarneqartullu pilluaritsi. Pingaarnertullu qutsavigerusuppakka timersoqatigiiffinni assigiinngitsuni siulersuisut, sungiusaasut arlaannillu aaqqissuinermi ikiuuttorpassuit. Qujanarujussuaq sunngiffissi annertooq atorlugu akissaq eqqarsaatiginagu ikiuuttuartarassi. Ilisseqanngippammi timersortartoqarnavianngikkaluarpoq. Qanortoq Maniitsormiunut tamanut ukioq manna ukioq nutaaq peqqinnermik iluanaarnermik atorneqarali ukiumilu nutaami pilluaqqiitsi. Qujan. Oqalugiarnerit pereermata nipilersortartunik akunniliisoqarpoq. Ungasissorsuunngitsumilu nipilersoqatigiit pilersinneqartut Kitsat appisimaartuupput. Nipilersoqatigiit Kitsat appisimaareermata kajumissaasiinerit nersornaasiinerillu tullinnguupput. Piukkunnaatilik. Pineqartoq niviarsiaraavoq aqqalilinnik ukioqartoq. Pissuserissaartuuvoq eqqissisimasuulluni qiimasuullunilu. Meeraqatiminut timersoqatigisartakkaminullu ikinngutaalluarpoq. Pissuserissuunini aqqutigalugu meeraqatiminik timersoqatigisartakkaminillu ilagiumineqarluartuulluni. Pineqartoq timersoqatigiiffik Kaassassummi U12-ini assammik arsartartuuvoq. Mikinerminiilli U10-niillunili uteriilluni piumassuseqarluarluni sungiusarfissanut takkuttuaannarluni. Nuannisarluni sungiusaqataajuartarpoq. Mikigaluarluni unammeqatiminut naleqqiulluni teknikkiginnermigut sukkasarnermigullu unammisani qaangeqartuaannarsinnaasarpai. Bjørni Cupimi peqataasarnermini nukarliugaluarluni angajullernut peqataasarnini unammisaminiit tupaallaatigineqartarpoq. Aalassarinnermigut saassussinermini qaangeriarlugit isertitsisinnaasarami. Kinguaqqagaluarunilluunniit tunniutiinnarani ilungersortarluni ilaminullu unammilluarnissaminik kaammattueqataasarluni. Timersoqatigiiffik Kaassassummi assammik arsarnermik immikkoortortaqarfiani meeqqani U12-ini assammik arsartartuuvoq. Taannaavorlu niviarsiaraq aqqalilinnik ukiulik Birgitte Heilmann. 2023-mi sungiusaallammak. Pineqartoq angutaavoq meeqqat isikkamik arsaannermik pitsaasumik angusaqarnissaanik pingaartitsilluinnavissoq. Meeqqat kisiisa eqqarsaatigineq ajorpai angajoqqaallu suleqatiginissaat pingaartilluinnartarpai. Pingaartumik meeqqat isikkamik arsaakkiarnissaannut aningaasanik katersiniartarnikkut aammalu sungiusartoqarnerata nalaani kaammattuujuartarpoq peqataaqqusilluni. Aamma sapinngisannguani atorlugu aaqqissuussipallassinnaasarpoq kiisalu ataqatigiissaaraluni. Isikkamik arsaattartuaqqat U9, U11 aamma U13 tamaasa assigiimmik pillugit unammiartornissaannik ataqatigiissaariuartarpoq aammalu sungiusartarnerani nakkutigiuartarlugit. Naak tamatigut najuuttanngikkaluarluni. Meeqqat imminnut iluarusutsinnissaannik pingaartitsilluinnartuuvoq, tassuuna aamma takuneqarsinnaalluarpoq. Pineqartoq isikkamik arsaannermi nukappiaqqanut sungiusaasartoq tassaavoq Rasmus Petersen.